ka magayam. Sumur ka. Ni, at damot-dam sa nga ili ni Mary. Makaisturbo ak sa amot, Lani. Ay sos, kasla di ka pala na irwam. No kasla bumalay kami mutan dito'y balay ti gayam me. Alalaw may kakidim. Mere, anda sa nga ilain. Oh, Tino, nasaya tayo may ka. At dadagiti gagaiyam ko. Ala, umay kan Jenny. Makadisturbutan ka dakwada. Mapantan iti silid ni Mary. Okay, lalaingan nyo ah. Talaga anaangaw dagiti gagayim mo, Mary. Talaga kas tadagitado ha. Iso nga irwam mo, ti bagim kadakwada, Tino. Oh, nakalagip ka mat ngay, May. Wen, Mary, tao may ko'y pakada ti idadanon mi kuman kanitatang ko. Ha? Asawaan na kun, kasta ka di, Tino? Wen, Mary, oray gat agayan ayat tangutan. Agkasarta na. Ah? Eh, kwa? Ala, kinilat nakmat, Tino. Kasaradagusan. To hindi pala titawan ta. Nalakadaw day ta pa nag-asawa, Mary. Dagitin tupay katauban ta, kit nakaununadan. Addan sagdatalo kan sagduduang anak da. Agkasarta matan. Sige. Takasaritak da mamakan pa paano anya ti kunada iti dayta. No palubusan da ko na mag-asawa. Sige. Dumanon kay Tontino. Ngam no di dapay kayat. Lading itag Tino ha. Ngam, jak mabalin na tubngaran ti pagayatan dagiti naganak kanyak. Sapay ko matamawatan na. At manay, tao may ko amun ti desisyon dagiti datakkel mo, Mary. Umanugot da kadimot lang agkasarta. Kwa, Tino, iso nga ibagam ka ni tatang mo ta dumanon kayon. Kat pagsaritaan tayon ti panagkasarta. Oh, agyaman ak, Mary. Agyaman ak unay kan ka. Sige, sige, ta ibagak kinitatang ko, ta dumaron kami. Sige, nakasaganan tayo nuwang kan baka maparte. Intong kaaldawan ti kasaryo kin ni Mary. Tulagan tayo pati kasaratan. Kaya iso nga raod. Ala, intang nga rodan. Tapno mapagsasaritaan ng ti panagsimpayaw iti kaayal-ayat mo, bro. Saur ka, Mary. Wen nga rod ah, saur ka talaga, Mary. Ha? Ala, dagiti adwa. Rugyandak man na nasidiran. Kasano? Di kag tungtung pal iti tulagan. Nakitultulag ka pay lang nga rod no di mo matgayam matungpal. Wen nga rod, ah? Kunam nga gigiddan tayo at talo nga agkasar. Ngam di ka matagtungtung pal iti saritaan. Sorry, no pakabasulak ti jakpan nakatungpal iti saritaan tayo, Lani, Jenny. Kastamat ngamin ti kayat mi iti nobyok. Kastamat tandag iti dadakkel mi. Di tanto matlakan no ti turong mi. Iso nga, isapsapa mi, ti panagsimpa mi. Saur ka kit di ah. Please, maawatan dak kuma, Jenny, Lani. Di dak gurguraan. Pangaasyo. Awan mo ti agbaliw nga uri adanton asawak. Kan, gayim kayon tulat ta. Promise. May mayat mutla nga tilinangan tayo itatabalasang kapay. Sa balin tulat tanod dan asawam luka. Ay ayatak nga rudmat ni Tino. Diyak kaya tapaayan. Ang mga no sumapul iti sa bali nga sawaan na. Makamu ka. Nagsaur ka talaga. Saur ka, Mary. Kaguratak lagi ti gagayim mo. Pasugnod dala kanyak dayjay Tino. Iso adi ka madanagan. Mary, Numabalin nga min. Awan ti umunakan maudi kada kami ang mag-asawa. Masapul ko makano nga gigiddan ti panakiasawa mi. Anya ngay nga ron. Nairanranamat nga umununa ng isuda. Padya kamawatan dak tumatla dagiti gagayim ko, Tino. Isungawan ti rumba nga pagdanagam. Hello, Tata Bistre. Nay, si kamo gayam Jenny, balasan ka. Adda ka din ni Tino? Apay, anya gagaram iti anak ka, balasan ka. Adda na patag nga ibagakyan kwa na, Tata. Adda ka di?
Uwan, ada. Ay, sige, sumrag ka. Umay ka. Umunag ka, balasan ka. Awisan ka kumay di balay, Tino. Ada okasyon. Anya ti okasyon, Ginay? Basta, maamwam to. Alan, mapantan ije balay, Tino. Mabalin? Di ka agdanag. Umay to ni Mary ije balay. Kasta ka, day. Sige nga raw. Mabilaan ta, grubwatak, Ginay. Itay pala umininom tayo darak. Awan matlangan. Nagitidad dumapayas sa ngayon. Kasangay mo. Duduwata la dito'y balayo din eh. Kung na umay ni Mary, ayan na nga. Ay na, sumangpot dan to inton madamdama. Paumay da siguron. Orayan talatan wan. Jakon insarateri daw. Sumrak dan tulatan inton sumangpot da. Nagpasaklot ka matanda Jenny. Ang mga Jenny? Ada akon. Apayakas na tila ngayo. Ay, nasaya at adakan, Mary. Agtugaw ka. Kinapudno na, Tino. Nabayagan nga gayatakan ka. Ngam, nasakitan na kay ni Mary ti inaram mo. Angam, saan pa'y anala daw ti amin? Saan kayo pa'y matanagkasar ka ni Mary? At dapay gundaway ko kan ka. Idi pa'y lang amin nga. Nga agayatak kan ka, Tino. Lani, anya ka din dito nga ipagbagang. Amumot agayam mo tinubyak. Diyak mo't siguro pakabasulan ti panangipudnok itirignak kan ka, Tino. Ay, sus. Ay ayatan ka. Kat nakasagana ak amang irok maiti amin ko kan ka. Basta maayat naklaeng. Umadarin ti kasarmi kini Mary. Amo, awang pa'y tinapasama kada kayo, Tino. Iso nga irok maktidayaw ko. Basta maayat naklaeng. Naimbang nga oras mo, darling. Darling tarupam! Anay ko. Apa yan? Anya, basol ko, Mary. Di ka naging dede mo, traidor! Manangalinaw! Mary, please, lukatam ko matay ito eh. Please! Manangalinaw! Please! Asinatan! Di kan kaya! Umadaling ti kalay sa ta, Mary! Sumapol ka niti sa baling asawam! Manangalinaw! Agsinatan! Anya? Day tanga, Meg. Tagdi mo linapdan ti gartem mo itilasag. Saan ba tas sakti masidag? Isuda ti imay ng sulisog kanyang tatang. Katirigat na, si kamay ti dakas itan. Anya nga, kagura na kanya nobyam. Apa kas jay? Apa kagura na tatang? Kit isumat tayo etag. Amumay nga agagayam dagiti talaw. Anya amum nga, no tila indandanon dan ijagayam da. Apa kas to'y tatang? Sana mabalinda ito'y. Masapul na makasaritak tinubyak tatang. Masapul ang maurnos ti amin kata kami. Umandanin ti kasarmi kini Mary. Ala, inkag pakasikin ko na. Bareng kasyan na kahanak ko. Jenny, ada ka din ni Mary? Adda, ngam nakaturog. Di mi mabalin asingaan tamat maturog. Uray sumagmamanula ang minutos. Anya nga min ay ati masapol mo kinkwana. Di nakamatlakayat ang makasarita ti gayem mi. Wan, Tino, iso pumanaw kan man? Saan ka matlakan na mapagtal ka na lalaki? Saan ka napuno iti gayem mi? Lani, Jenny, anya tayong pagbagayo ti gayem Apa kaguran akbatan? No ti pagarupam kat pinadakas da ka iti gayem mi, nagbidot ka. Wen, Tone, ape nga minadi mo damagan iti bagim, kat basol mo matlaang. Amok, pinadagas nak iti gayem Jenny. Lani, di ko kumamataramidan ti kasta. Saan ka mapagtal ka na lalaki? Wan, nalupoy ka, Tony. Saan ka ang maibagay iti gayem mi? Apa kasta kayo itan kanyak? Kasla kagura tak. Idinto tayo de. Kada kayo pa amis mo ti Ustan! medya.
Pumanaw ka kitin, Tony. Saan na ka nakasapulan, tigayim me? Pinaunlak ni Tino, balasan ka. Tadi mo magkano kayat ti makisango keng kuana. Tata Bistre. Apay balasan ka. Anyat problema iti anak ka. Apay adi mo magkano kayatan. Umadaling ti kasaryaw. Aldaw laangan ti moruray balasan ka. 5 lang aldawan, kasaryon kinitino. Aywan, at to'y balasan ka. Papay ito dyan ako. Uray saan kanupay anadanon ti kaaldawan ti kasaryaw. Isuot mo kanon dahi ti asingseng. Ikaton yung tula kanon, inton kaaldawan ti kasaryaw. Alan, awate mo. Isuot mong balasan ka. Ibagayo ta isuti umay makisarita kanyak, tata. Ha? Sige nga, balasan ka. Ibaga kinitino. Apay, Mary. Anyat problema. Ibagam ko makanyak. Tap na amok mati kalkalintigak. Sigamat nga Tino. Basol mo Awan tin limad dagiti gagayim ko kanyak. Imbaga damin nga inaramid mo kadakwada. Tinapasama kiti nagbaitan niyo. Siya kumamot itong gamita, Mary. Sakbay na. Kahit ko tagkid daw iti sorry tinaramid ko. Uwan, aklunag. Basol ko. Nagbasulak, Mary. Ta nagpasulisugak. Ngam tinggam kumamot at isad ko, Mary. Pangkasim kumamot. Sige, Tino. Danggag tan yaman nga ibagam. Aw-awisan dakda Jenny kan Lani. Agpakpakaasi datino. Maudi ka nun apa nagkukuyog mi iti kinabalasan ko. Takasartakit nga rodin inton maminsan na aldaw. Sika, Mary. Basta agad nagkati pa pa naman. Abay no sumurutak man. Ala, saan ang Tino? Agbatikan. Amumatan dagiti gagayim ko. Naimon da unay no adda ka. Iso agbatikan, Tino. Di ka agdanag. Agawid kami tumatla no malam, Tino. Promise. Sa dino nga minti papanan nyo yan. Iti ka no lugar da, Jenny. Agsubli kami matla no malam. Tadalugan nga aramatan mi. Tilugan ti kasinsin na. Sige nga ron. Alam na nagka kumaron, Mary. Di ka kumapalubusan. Jakat aguraan da dagiti gagayem mo. Nakasuotin king kati wedding ring yung kini Mary. Talaga kasta tata. Tapno saan nga arman ti sabali ni Mary. Naitalin iti pusok ni Mary kunak man langan. Das ayama day jaya pang tinglam king kuana anak ko. Sa mula maibaga ti kasta. Nunalpasan ti kalaysa. Parbango ng Tino. Di pa ilakan si Mang Padamere. Kung dagiti gagayim na. Huwag ka nung ano tatang. Kastati ko na dagiti dadakil na. Ay sus. Ay, kasano nga rudin nga yan? Kasaryon no madamdama. Aglawagan no madamdama. Ngamaawang pala dyan ubyam. Nung di pa sumangpit. Itantan tayo kailangan di kasar tatang. Urayin tayo ni Mary. Tambangan no adala na kataktakan na. Kuwan kapilitan na kasta. Barang sumangpurtan aging ga madamdaman ni Mary. Ino na ko. Ino. Apetang. Mapanta ka nun iti balay na Mary. Takayat ka kano ang makasarita dagiti dadakkel na. Wantang. Mary. Apay ka sa tilanghang asimbango kanyak. Kasla saan ka naragsak. Mary, agsao ka kuma. Anya ka dito parikon. Kun apay nga, itakala nagawin. Pakawanan na ko, Matino. Sana na matuloy ti kalaysat. Ha? Anya, apay. Kan, isubli kong dayto singsing kan katino. Ha? Atoy, lading itag, ngam, saan gayam asikat ti pakiasawaak. Tadan sa baling ay ayatag. Anya,
Mary, di na kumamarabakan ni tikasta. Pangasim. Amok, sakti ayatam. Andan sa maling ayayatag. Kanada pa yan napasama kiti nagbaitan meeting, no? So, sorry. Pagawanan na ko, ma. Kan, inalayo ti subsubli na asingsing lolo. Wala. Tayong pilit na maging sublikan niya. Kas makita mo tabaw. Wa kasing-sing dadakalagi ti ramay ko. May sayti kan nawan. May sayti kan digin. Ay, diyak mo. No sinugsugan na kita gagayam na saan na makiasawa kanya, unwan niya. Tatipay kasinsin ni Jenny agayam ni Mary. Tilangi kasal idigin ni Mary. Nagsakit na diyan. Pasabak, abok. Lolo, agsangit kayong matan. May palagi panay tinapalamas kanya ka po. Kasi sila maririk na kumanan, tinarik na idiimba, tinak ni Mary. Lolo, nabayagan di pasama. Di kay pala nakalipat. Apo, si Kanto may tila sa salunsunan. Iswa, may palagi-blagi nga rin tinapalabas kanya. So, naglalakayak amaraw na po. Nasamaw. Ang sabat to mo lang tinalan may ganamere. Napayak ka po. Kasi nagbabawi kati nangasawa. Kan, mabalin nyo latamot ti mga asawa no kaya tiyo, lolo. Mabalin pa'y. Ay, tanan. Malikong. Sembay sa tintulang putot ko ti agdayapar. Saan tadwa kami itong agdayapar? Tanan. Ay, lakaya ko na po. Lapasebo na tasuran mo kindi manang biyanang. Apo. Ta agpatinggalay dayan ti istorya to'y luwa asing-sing tito ramay ko. Lolo, ariglado. Ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Apong Kualakay manang biyanang. Agyaman na kiti anos mo kastamatan dagiti kakadwam ngagdram-drama. To'y pagayam mo, Elmo. Nala, pagyamanak met ti anos mo anang ilanad iti kapadasan ni Apong mo. Katsapay la kumata na salon at akanayon, tapno adu pa'y atawan ti panagbiag na dito'y rabaw ti daga. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Elmo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Insurat one in your nose para iti script ti pagayam yo ni Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello gagayam na imbag nga oras si Manan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasalitan ngayon tayo drama itakat, manipod kanikab sa Trina. Sana pudno nagan ngam makablawa mampay ni Belinda Ramos dita Toronto, Christine Gumarang, Gina T. Silvio dita Santa Ignacia Tarlac. Kastiman ti kunanikab sa Trina. Di raman ang biyanang at dabak ng agayim ko. May sa abalo, kan adda anak na ijabroad. Adamat kabsat ko nagbalin na kayan ayat na. Ngam saan da nagbayag, ta nagsapul ti kabagis ko iti ukubing. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Apay nga ya sinaanak mo tenabel. Awan matambo ka basol ko kad ka. Ngam no adaman. Sorry. Pagkawanin na ka, Bel. Sorry, ganda. Saan dati na ikari para ditong kalamaysa. Ibagam tagpaisukan niya. At dan sa bali ka ay ayataman niya.
Jak libak garda. Ngam naita tipuno. Kung nagtupay ka. Bayan naramid mo ti kastoy kanya kabel. Apay! Pautangan nakman kabagis rin na. Pangusaram biti kwarta ka bagis. Pagbayad ka o kanigarda. Nagsina kami ngaminain kit ang mga nusingiran na kiti nagasgastos na kanya. Anya, apay nagsina kayo ngay. Kano nakaragragsak kayo iti kalabas. Hindi na ita, kabagis. Saan itan? Apay, anyat nagsinaan niyo aya. Zakon ay ayatan ni garda. Andan sa baling ay ayatag. Kan kasapulak mo't ngamin ti anak. Isa nagsapulak iti ubeng. Na, agraraman ka mo't, Abel. Ha? Laklakayan kang nga magragot ka pa'y lamadan ni ti anak mo. Siyam nagiti anak mo, kurangam pa'y layda. Adapay ka apo ko mon. Basta mailiwak ang madaan iti baby, kabagis. Alam, pautangan na kon. Sigurado kami na singirinnak ni Garda. Katawan pagbayad ka. Ayawang kwarta. Adapang usarak iti basit nga urnong ka. Iswapasinsyakan ka bagais. Lukas pangarigan ta singirinnak daw. Si Kaman ti makisarita ken kwa na kabagis. Please, uray tagayin mo mag. Ay, ala, wanan ka bagais. Abel, kaya't ko ti mangga a violet ti color na. Nekit, pangalak nga iti kasta amangga muna asawa ko. Awan mo't kasta amangga nito'y. Kat nagbiro ka Ada ngamin makitkita kiti social media kasta. Iso nga sa pulan na. Sige nga ron asawa ko. Agbiro ka. Singirek jay kabagis mo rin. Nagadok tinalala na kwarta kanyak. Saan la kwarta? Pati kagawaan. Jay dakkel la refda. Siyak tinanggatang itiday jay. Ay kat, adakan ka agarda. Desisyon mo dayta. Ngampanag kunak, awan kwarta jay kabsak ko. Iso ano mabalin, hulugan nan at utang nakan ka. Apaya saan nga iso ti umay makisarita kanya, Rina. Iso ti umay ditoy. Mabain nga men, garda. Ta siyempre adda basol nakan ka. Awanan pain nga minday jay akabsat mo, Rina. Nagado ngayon karkarina kanya. Kunana nilang patay ti mamagsina ka na kami. Uray lakay kan bakit kami. Dupay ladag iti arapap mi. Agama, dinadahil na dagita nga arapap mi. Mangilawlawan na jay at tao. Ala, siya kung tagkid daw iti dispensakan ka, garda. Pasensya kan pakawanam ko man jay kabsat ko. Saan kumita kanunungan ti naramid na. Ti panang pasakit na ken ka. Ngaman niya ngay, at daditan. Awanan ti maramidan tayo, garda. Inret-retong pay lang amin idikanyak na jay akabsat mo, Rina. Ha? Imbagbagam anasingpet. Nagagat kan responsable nga asawa. Kastama ngamin, iti day di asawa na. Saan ang nagbababae apulos? Italahang garda. Kinwartaan naklaang da jay akabsat mo. Iso masapol nga isubli na amin ang nagastos ko kankwana. Kinasarita kun ni garda. Imanugot iti hulugan. Hulugan ti utang mo kang kwa na iti binulan. Ay, no ar-arigain. Saan ko nga utang dagijay? Tain regalo namat kanyak dagijay. Ay na, di ka nagkalintagan. Basta bayadam ti nagastos na kang katapnawan rere. Siyak ti mababain iti kastoy nga raramidam. Nalangarod
hulugak nga raon. Apay, di mo inay ayo aya ka bagays, kat kayim mo ba? Binulbulatsing mo ko makamin Di nak maniramraman iti daytoy Abel. Mababain na kung ije gayam ko. Nawapay ngamin nga insuka mo Nakakita kalat ububing, sininaam mo tanadagos ni Garda. Ay, kat kasapulak mo't nga rod ka anak ka bagays. Ay, adula amin day tangay bagbagam mo. Siyam tinagbalin nga anak maun. Nagadupay ta poko maun. Ngam kurang ang pailang dagita. Diyak kamukang ka, Abel. Primaw, insang petkon dito balay ni Mona. Tiyag balay na may kadwa nga inam. Ha? Agmano ka kanina nang mo Ay na, saan na Bel? Babakutin nakmatlaw na yan? Nagubing matinobya yung tatang? Ubing paingam siya. Ay kahit kanya ko ba? Talaga akasta Mga sawa kay manan kat lakay kayon. Diyak pala nakasasawa. Mga sawa kay manan. Ay kahit alis tombot ngamin ti agarim No agkapoy-kapoy ka akit talaga ang malumbaan ka, primo. Love, makakatkatas Itimplaan na kitikatas ko. Ay, wan mo na asawa ko. Mabit lang, wan. Agi papuno takiti danom. Nakamamuan ayan ni tatang mo iti dayja babae, primo. Diyak man mo, ante. Napidpidot ng sambot na iya beer house na iya babae. Naulawan dya ma'am iti kinapintas kan kinaubing tinubya na. Imbes na naragsak da kan ni Garda, kalahat mo tan ngayon suka na. Wan nga rod Anya nga tangay ti kinaya na ija ma'am. Diyak mo ante. Saan mo tabak ng nitatang? Kan lakayan. Sapay masikog ka nun di babae. Anya! Ay, talaga nga ro dati nakderan na dyan baga na kaya naman ang timaadaan iti baby. Makapasuron nga ron ni tatang ante. Kakasya kakan kantyawan na iti kakasinsin ko. Inaati unak ka nun ni tatang, ta nakaasawa man rin. E dinto asya kat awan pailaan. Kanya pa lang amin ti kukum ngay magkanakan. Mga asawa kang aminan, Sino nga iti asawa kat awan mo't nobyak? Kat, mangsapol ka na iti armam ta mga asawa kan. Ay, kapilitan sa akastaan ti. Tadyak kayat ti makan kantyawan. Masapul nga unaak ni tatang nga agkasar. Iso nga agsapul akit di man iti armag. Muna asawa ko. Urayin nak dito'y paradaan wine. Tay nak pa'y gumatang iti naimas asidaan tayaw. O sige, darasama. Diyak kaya ti aguray iti mabayag. Wen, partakak asawa ko. Oy, Abel! Agbayad ka na. Uray paunala abayad tane kasapulak ti kwarta. Ha? Anya ka matin, Garda. Ilugar mo mati panagsingir mo Nagado ti tao nga agdengdengag. Abay, ibain mo ti utang mo? Aglawak tubay ditoy! Tapno maamuanda a kinukwartaan na klang gini! Agbayad ka kit din! Awan pa'y maited ko ita. Umaya ki jay balayo inton bigat. Agdiskitar ka! Adan di tatang mo, primo? Ay, awan da, nana. Napanday di lugar tinobya na. Ay, talagang samot nga itartarayan na ti utang na kanya. Ha? Ala, sumber kayo pa ya. Agkapi kayo, nana. Saan? Nakababain mo. Anya ko man ti pagbainan nyo. Alakit din, sumber kayo. Naglingtaak ititugi. Naimas nga ikapi na dyan. Ay, paboritog day tatugi. Alaman nga rod, primo. Kitagyaman na, no pagkapyan na. Primaw, nakitak mo tanapan ni Garda ije balayaw. Nagbayag mo't sa nagawid. Apay, anya tinararamid na dita balayaw kawam mo ni tatang mo asingir na kuma. Nagis-istorya kami, ante. Naimasan na tinagkape kanangan ititugi. Anya, Nagustuhan na tiliningtak at tugi. Di namat mapanawa na. Naghirit iti namin
Ken ore ti rice coffee nga impakapik, nagustuhan na. Namitlo ang naghirit. Ay, kastaya. Ay, mabit lang antay. Adda awag ko. Hello? Ah. Wait. Naglokon. Adalay mawag kang kwa na pinanaawan nak dito yan. Apa yung mga sawa kayo na ayatatang? Ikasaryaw, tinobyayaw. Wan ko mga raud. Anyam kurang paymet ti kwartak. Agurnungak pay basit. Sapay adda utang ko abay bayadak. Paunandak pay atatang. Anya, kasano apaunain ka katawan met nobyam. Di yun lang mo Ado, ti agpapaaram kanyak. Ngam pilpilyak lang amin ti agbalin nga asawak. Ay, di ka unay agpili-pili. Ta narigat tinapili, primaw. Nasingput lakit day, mabalinay. Awan sirbit kinasingput, nawan mat kwartana, tatang. Ha? Praktikal tibyagitan. Iso amasapon nga agbalin tayo awais. An-anwam kinasingput kan napintas wano ubing no awan mat kwartana. No awan mat trabaho na. O di awan serbina. Sana bali Ta para balay dan tumut lang. Da tayo matalalakay ti manggad. Saan nga uso itan ti kastatatang? Babae itan ti agtrabaho para ti pamilyada. Anya! Ay na, si kamanan ti masabat ko, Garda. Ay pangaasim ka di, ha? Di nakpay na sing-singiran. Tanay, agproblema akiti kwarta ita. O di ka madanagan, Abel. Saan ka nasingirin? Ha? Agpaisaw, Garda? Ramrabakan naksamot laang. Saan? Pudno ti ibagbagak, Abel. Promise! Jakon singirin dagiti inintid ko ken ka. O saranyo kit di iti kabarbaro anobyam. Ha? Agoray ka. Naisem ka ita. Saan nakadain akagura? Oh, saan, Nabel? Ang di mo damagan no apay. Basta di kan agbayad kanyak, tasaan kan nasingirin. Papanam primo. Dita balay da na nagardante. Manan, kanayon kamot na mapandita balay da. Apay anya tararamidam dita? Kwa, ada ipatpatrabaho na kanya kante. O sige, mapanakon tanay, aldawain. Labsan kayo nantay. Na, inaldaw mo't na mapantika anakak dita balay tigayin kaw. Anya nga tayo ti paparamid ni Garda kang kwana. Inta ni jay ilirina. Inta agpaparlor. Ilibre na kaya, Garda? Wen, inta agpapukis. Kagpasan na agpakulor ta iti buok. Agpakukuta. Ken agpasimpata iti kiday. Nay, adan saki di atin daram nga okasyon na, Garda. Awan, masapol ngamin nga agpaubinta, tapno sana madlaw as senior citizen tan. Ha? Nagruna no adda ubi nga agararum ken ka. Awam mo't ubing agar aram kanya, Garda. Sika siguro, Kagangay na makaisumaksika. Ada pa'y gayam, taste ko kadagiti babaros. Mga sawa akong tatang. Ha? Nayasinaw ti asawaam. Adan ayan, ubiam. Adan, isong asawa akong. Asinaw. Ni Garda. Anya? Garda? Asino ang Garda? Ni Garda nga eksyo Anya? Nagloko kan. Saan ba natila aramidem primaw? Amaw ka mang rabrabak kalaeng. Pudno ti bagbagak tatang. Seryoso ak. Anya? Apa yan ni Garda nga iti asawaam?
Nakadudit ta babalasang isupay laang bay. Man ano ko ma? Awan dagas na, tagpada kami anawaya. Uwan ang ex ko na ijay. Kature ex yumatan. Nagsina kailangan runan. Akay, sublatim ay. Subsobrak sublatim. Anya ko ma? Nawaya nga runan. Ay, sana mabalay. Sinaam ni Garda. Mangkita kay di sabali nga asawaan. Basta asawaak ni Garda natang. Iso ti ay ayatay. Imposible na ita primaw. Awan panagayat mo ni Garda. Bak nang ngamen. Iso akayat mo nga asawaan. Basta asawaak. Kaya so ti type ko. Agin inayat kami ka ni Garda. Asawaak no kunak. Asawaak. Primaw, talaga aya ni Garda ti kayat mo nga asawaan ka anakan. Wanantay. Nagtulagan men, ti pa nagsimpami. Ay nakaanakan, di ka pa'y lagdardarasudos nga desisyon. Tanarigat ti may lawan. Panunutom kumapay na yung bagday tapang ngandang mo. Napanunot ko ni iti namin ribo ante. Asawaak ni Garda. Ay, Primo. Awang bibiyang ko iti ibaga ti tao kada kami. Basta nasara ka kun ti babae, apara kanya. Kabagays, pang-asim, upayem ni Primaw. Ibagam ta di na ikaskasar ni Garda, takababain. Anyalat sa wunan na iti taon, ekskaw asawaan na. Nakasarita ko ni Primo kabagis. Talaga desidido na mangikasar ka ni Garda. Awan maramidan tayo ano talaga nga isuti kayat na nga asawaan. Nagloko mo't na dya Gardan. Tinutupan na dya anak kaw. Awan magkididakes na at agpada mo anawaya. Unangam respeto ko mamit Agpada na nga awan respeto na kanya kitikas na nga aramidin ta. Apay kabagis. Rumbang nga ta respetuan na ka ni Garda iti panang lokom kan kuana. Ha? Nalipatam sa amat na si katinagbasol. Pinasakitam ni Garda. Iso nga ita tan nakailiw-liwagan. Ada magkarbangan na nga gragsakmanan Iso abay-bayan tayo idan, kabagis. Inton bigaton ti kasarta, Primo. Wan nga rod. Excited ako ng Garda. Tinak ka di ibain, Primo. Nga uray baketak nga asawaan. Anya ko mati ibain ko. Awan bibiyang day ti panaginayat ta. Thank you nga rod ano pudno ngay ayaten na. Talaga mat nga ayayatin ka. Ikasar ka nga rod ayan o di ka ayayatin. Wan matkit di Ala, agawid ka nga roden. Tapno masapa ta maturo para inton bigat. Sige. Babay nga roden. Kis na kon aten na kon. Aha? Sika kit dimot. Sika tibagag kanya. Ha? Ay, wala niya. Alang nga rod. Babayin. Primaw! Oy, Primaw! Agring ka! Apayaya na tang, parbangon pa lang. Ay, nabubangon ka tayong kakitaan ni Garda. Naatake ka na o kat andain sa ospital. Anya? Kat, kumusta ni Garda ngay kaanakan? Kasya baldado lat ta ante. Kahit mapan mo ka di bantayan ije balayda. Jak mapanijayan. Mga yabay ti mga sikasukin ko na. Adumot ti kabagyan na. Na, apay ngay akasta ka ka nobyam dayjay. Idi saan itan? Inutil matan. Jakon kayat ni Garda. Na, apay ngay akasta ka. Itaki di kumakasapulan na ka ni Garda ka anakan. Apay ngay adimon kayat. Jak kayat ti mga sikaso iti inutil. Siyak kat ti pagbalinan na caregiver nan. Manjak mo't aantay. Aniya?
Nanarina, da kayo kanumod ti kayat ni nanang mi ang mga sikasukan kwa na. Ay ka, wana. Awan problema kanyak balasang ko. Agsubli kami ngamin ni abroad na. Kitawan kadwa ni nanang mi. Mala, siya kun ti mga sikaso iti inayo balasang ko. Ay na, agyaman ak nana. Di kay madanagan. Nayunan mi ti swelduyong. Dakkel madgayan ti sweldoyo ang mga asikaso kanina na Garda, ante. Wena, doble ti sweldo ti katulong iti sweldo. Ay, nagmayatan. Siya kon ti mga asikaso kanina na Garda, ante. Ay, saanan? Di ka lagbain. Idi mo nga da sweldo, magagat ka na mga sikaso kan ni Garda. Imbis kumasi ka tinagdisnodo ang mga sikaso kan kwa na iday. Tas ka tinubyo na. Ngam tinalikod ang matadagos. Ha? Agpada kay Lydia, ma'am. Di kay lagbain iti kasta nga ramid yaw. Ipadlaw yu launay, arupat kwarta kayaw. Di kay lamasyan iti gayam kaw. Kwarta lang ti habol yaw kung kwana. Mangibabaing kayo kiday. Ha? Pinagsasawak nga rod ti kaanakak, gapoy ti panang talikudnan iti gayam ko. Nabainan, isasana nakasungbat kanya. Intultuloy ko nga rod tinanghasikaso kan ni Garda. Mano atawan na nagbalin nga inutil, aging ga idipin mo sayan. Alakastan, ti kabsat wanugayem mo, Rina. Alaga gayem ditan, tinagpatinggaan day tapakasaritan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, pare ti script kan pare ti drama, ti gayem yo Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo dahito YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen. God bless kada kayo amin. Manang Biyanan! Hello papagayam, nadagaang apanawan tayo amin na imbag nga orasyo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon tayo basa, wano'y drama itakat manipod kinipagayam tayo nga isong, sana pudpud no anagan. Ngamsakbay na, hello ampay kini John Lynn Padua, ni Sir Alfredo Basanes, dita Sacramento, California, ni Marita Coquia, dita Puso Robio, Pangasinan, kay ni Ma'am Gina Ganner Santos, dita KSA. Kastiman ti ko na ni pagayam isong, Dear Manang Biyanang, ado dagiti babae ang naglabas iti biyag ko, ngam saan ka chick boy. Nuwa pa yan ako naktikasta, iso ti padramakan ka. Rugyak nga road, ti agsalaysay. Asawa, abaya pinanawan damatay. Awan gasat dagiti aginam ading ko. Dagmaklaw na ito napasama ka nagiti aginag, manang. Abaya napasama nga kadagwanan ti kastay. Abay ngay. Aklunan kayon ti amin ading ko. Nasakit man, ngamawanan ti maaramidan kayo. Agpatinggalaan di tatibiyag dagiti aginam. Papanam, isong. Anda sarong ka nakabalasang, manang. Ah? Kaya't masawan. Addan ar ma'am. Kanta na. Awan mo siguro dakis na tabalo mo tay. Nawaya akaw. Wan matkit di ngam nagbiitan. Nalado ki niya. Nagriga nga minti makailiw-liwag kahit. Isa, nabayag dyan nagaramit sa balay. Nabayag ba siniliw-liwag o ti pan nakabalaw? Nabiit kit di taawan paylat makatawan. Aha. Agpalabas ka pay mo't iti makatawan Sa kanto agaramanan iti sa balay ading ka. Mabali na. Naimbag nga oras mo, ading filay. Si ka magaya, mag-isong, sobrang ka Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amom mo siguro, ti makagapaw. Napangimaya. Kas iti sigaw, umay kumanan idarirag to ayakaw.
natingiting mo siguro tari namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso, sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na! Agkasarta nga roday! Kasaradagusan? Una, ha? Di tan tumal at tungpal ta sana ya? Wen matkit di Anya ngay, umanugop kaan. Tapag sasaritaan tayo, tikalay siya, tapilay. O sige, sikati makaam mo. Kumusta nga iti barwa ka sa arbaraw? Kasto yang kay, naragsa ka madanagan? Ha? Itapay mait. Madanagan ak angkal. Diyak nga maliklikan tag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Siga ki di mait. Sana tila pampanunutam kanakan. Diyak kaya't na maulit tinapasamak angkal. Ay na. Sabali daydi mo ng asawa. Sabali matita. Unang kasanungay na mabalo manay. Amangan ngamin naman nagibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na nung tila baak. Bumasi ngamin ti danom iti ubawag no kastoy asamar. Inaksaglabay di karaya na. Itong bigatin at akuyugan ka. Adapay ngamin aramidag ita iyatalon. Ay nakabalak mga urawang kadwak. Ganada papanak no bigat. Alaak te dakilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot ta nabasayawin mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa hakpagawid. Malangar na. Sikati makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mo ti karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa paagtun ti mapanaglabayin ton bigat. Kanakan! Kanakan! Ni Uncle ko na jay. Apay Uncle! Ay na! Ay naibagtaimbay ka. Ay hindi bakit mau. Ikakitain. Alaribungbungan dagiti tatawi di karayan. Ay naigalis ka na. Anya! Sa dino bandang Uncle! Condolence bayaw. Ha? Ay, agyamanak. Apay asino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakam-am mo ta sa anak-anak atindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin alugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Uwang narog kabsat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos. Mangan ka Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isang, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din plano ang mga asawa manan. Awanay? Manja ko marang. Apay ngay, ubing ka pa'y mag. Mabalin mo pa'y timangi kasar. Mustaw? Mabuti nga ka. Pagbut ngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ko. Nang runa kat awan anak mo. Kasanon no lakay kanton. Asino nga iti kabinadang mo iti biyag. Ha? Ayun, malagip mo ni Arcele. Diyan ngay kasinsinday di feling asawam. Apay ni Arsilay? Agnaed damat gaya man dito lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay kasta. Wen, napintas dayday. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pay matgayam dayday. Apay no armam ni Arcele aday. San man atira ibagbagam mana? Ang mga lumasulisog ka mga sawa manay. Ay na, awan dakas na ading ko. Sige, mga sawa kakit di man Naimbag nga oras yun, nana. kastamat isang parok. Sumrag ka. Thank you,
Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray baro, kwan. Una na. Ay, isaw. Talaga ka di anapudno ka iti anak ka. Una? No kaya tanak akay kasar ko adagos? Amaw. Kaya't kalauna ya para iti anak ka, baro. Madlaw ngamin anag agad kan nasimpot ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Ah, Mayat. Mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kading ay ayatan nakmatlaang isong? una silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasanaya. No kaya tanak akay kasar ka adagos? Ah, kuha. Di naktunga talukwan isong? Saan to apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mangluko kong kamay. Nang rona lab na lab ka. Sige nga, Rod. Aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka man. Rumarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Inak agaram manang. Ah, di mat kagap-gapom ije balay da Arcele. Agsubli ka man ng ijay. Kundi mat ko na ngay naklon na ka. Arma manan. Saan ani Arceli termag? Asino nga raw? Ni Angelina. Diyan anak da tata Francaw kina na Hilaria. Anya? Ne, apay ngay nga agaram ka iti sa balay. Kat adda lang arudan nobyam. Ay, kiwana. Tap na da reserva no bilang mabalo akto manayin. Anya? Isus tilay bagbagam mo. Kiwamay. Nasaysayatan tag siguradaw. At least, adan to mga nga kanyak no bilang mabalo akto manayin. Anya? Ay ayatan ka talaga, Angelina. Sabay ko matada namak ka. Isong? Di na ko maparigatin Aklunin na kaon. Tano aklunin na. Ikasal ka dago sa'kin. Sapay nuwangken ba kati sa pulen ni tatang ko ama parte no ada mangi kasar kanyak isong. Ada ka dinuwangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama partian. Anya! Ay, damo nuang kao. Magbiro kakto iti baka Yung sa nga pulo ababaw. Pagbalinak to 20, no kaya na? Sobra unay tabainte. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin I love you to ko nam kanya kaon. Sige. Alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli bito yung balay. Iso sige. I love you to man laangan. Ay na! Agyaman na, Angelina! Kaano nga ikasar mo ti anak ka, isong? Ah? Uray simple lang ang akasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkit daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak mutin iti apo kaw. Di uray duwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading kaw? Duamot tinobyam. Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba basit ti gastos. Anyat kayat mo asawan? Agpirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulon ti inana. Anya? Uy, Kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Kun naimbag no saan ang masakitan ni Angelina? No maamuan na ani Arceli ti ikalaysam? ilimog minto na ti panagkasarmay. Saan na dito yung lugar tayo ti pagkasaramay? Mapantayo iti sa bali a lugar. Ta iti restaurant ti agbalin to a reception. Anya? Ay, Angelina! Nadamag mo ka din! Ti anya, Georgia. Ti maipapan iti nobyom ani isong. Agkasamot ka nun. Ha? Mi, saan pa'y mat-anatulag ti kasarmi? Ay, sa balit ikasar na. Sana si ka. Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon.
Agpaiso ka di dayta nga ibagbagam, Georgia. Wan nga rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luk-lukwan na kaladay jay. Ay saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko hinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arsilay. Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino kunak na di alalakay. Kunana asyak lang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino kunak lagayam. Dua magayam tinubyana. No kasta? Adda nagkinaawatan nyo ka ni Isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin-in narakop kayo dito aladawan nyo? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam kaw. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Duwatang magayam. Ibagam ti agpaiso kanyak Isong. Di ka aglibak. Ay kwa, wine. Aklonag. Ada nagkinaawatan may kini Angelina. Ang sikat ikasarkaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak Isong. Kwa, sigurado asinaan na ano ibagak adwa kay Anubia. Ay, baka wanin nagkumarsilay. Sorry saanin na maulay. Ala, agawid kan. Tadapay papanak Isong. Kung naman narumulta ita. Iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. Adapay gayang papanak. Ada ka din ni Arsilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila, agap-apply ngamin nga agab-road baraw. Kasta Imbla na mo't iti itday. Iso dyan makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alaam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arsilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga agabrog kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipato mong day ta akasar Isong. Tagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan ano. Chikboy ka matgayam nga uray balukan. Makapadismaya. Isong aglinipatan. Di ka pagan ano. Bye! Ay, hilaw! Hilaw! Nay? Inidemnan? Agdiskitara, tagsa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan ano? Si kalat na puutak abalo a babaero. Ay, sorry Nag-break kami kani Arsilay. Si kati kasar ka? Saanan? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan ano Isong. Ay, awa naman ang sininaanda mo dagiti nubiyakaw. Anya ngay, dilak amam ti bunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Inaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom ay ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at nagladingay. Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayo ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Aklunak akamali ti naramid ko ta nagdarasudo sa. Jak pinanunot ti mabalin nga ibunga ti naramid ko. Manipo di din jak ko nagaramid ti sabali. Katita nasurukan na 50 ti taon ko ngambalo aklat ta. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabuti nga. Ang mga numabalo ak manen. Alakastan ti pagayam mo Isong. Alaka try and try lata. Barang dumtang tulat tatay talaga parakan ka. Angam no ko na mamabutang kan. Kat di mon kayat kagaram. Adakan ka rayta. Narigat mat no pilitan da ka ang mga sawa manen. Tabiyag mo kat nga ron dayta. Sikat ang desisyon para kan ka.
Angam di mo isarata pusom. Tanyat amam, amangan no kala at adumtang tay talaga a partner mo iti agnanayon. Tatay ko nada nga rudan, ti panangasawa, bigla adumtang dayta. Saan na mapagpakadaan? Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam isong. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyor nos pare ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tag nginamanan, iti tonggal maysa.